Чун инал къе кӀватӀунин себеб ихьтинди я, квез габурбуруз чизва, чи гьукуматди, президентди чи объявлятна специальная военная операция, чи Урусатдин гьукумат, чи урус халкь патал, чи гьукумат хуьн патал авунвай спецоперацияда са шумуд чи райондайни аскерар ава и операцияда. Ибурукай гьайиф хьи, чи райондай фенвай аскерри чпин чанарни ганва чи халкь патал, чи гьукумат патал. И кӀвалахдиз килигна чна гила и чи гьукумат патай, администрация патай, чи буржияр я, чи хизанриз, аскеррин куьмекар гун. ГьакӀни чи президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путинан указдалди чпин чан ганвай аскерриз, чи райондай кьве Агъа СтӀал Къазмайрилай фенвай чи аскер Руслан Абасовазни, и Кьасумхуьрелай специальная военная операциядиз фена иштиракнавай, вичин чан ганвай аскер Тимур Гасанагаеваз президентдин указдалди орден Мужестваяр ганва. Гьавиляй чун инал къе кӀватӀ хьанвайди я чпин хизанрал, диде-бубайрал, и заслуженный ихьтин наградаяр агакьардайвал. Гьайиф хьи, гила абур жегьил гадаяр чавай хкиз жедач, мад за инал лагьайвал, чи гила буржи я гьабуруз чи патай жедай вири куьмекар гун. Гьавиляй чун чна ихьтин жедай куьмекар гун авунвайди я, мадни чун инал чкадал ала, чи вири структураяр, и райондин структураярни, амай гьукуматдин структураярни, квез ихьтин ава, ихьтин са вуч фикир аваз хьана хьайитӀани, чи патав атана чун, куь патав акъвазна, квез ихьтин куьмекар гун мадни. Все вы знаете, что сейчас на территории Украины идёт специальная военная операция. Целью специальной военной операции является защита народов Донбасса от так называемого фашизма украинского. В этой специальной военной операции участвуют и наши ребята. Многие из них участвуют там добровольно, по своей воле. Многие поехали служить военную службу по контракту, но также есть военнослужащие, которые призваны по мобилизации. Все они там принимают участие в этой специальной военной операции. Будучи верны присяге, воинскому долгу, многие из них, многие ребята проявляют чудеса мужества, храбрости и так далее. Но, к сожалению, большому нашему сожалению, имеются, конечно, и жертвы, потери наши. Указом президента Российской Федерации за мужество, проявленное при выполнении задач специальной военной операции, два наших земляка, они удостоены государственной награды, ордена Мужества. Это у нас Абасов Руслан Сейфединович и Гасанагаев Тимур Эдуардович. Разрешите мне эти государственные награды передать главе администрации для вручения их родителям и родственникам. Заз лугьуз кӀанзава, сифтени-сифте рикӀе сабурар яна кӀанда. Чавай чун аси хьана кӀандач, Аллагьди ганатӀа чун гьакӀа фена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа исятда чи кьилел атанвай и зулумар ахьтинди я, вучиз лагьайтӀа вири Запад чакъалар хьиз алахънава чун кӀаник кутаз, Россия. Ва атӀа 41-й, 45-й йисара чавай амукьай нацистарни фашистар гила кьил хкаж хъувуна. ГьакӀ хьайила чнани къерех хьана жезвач. Къерех тахьана ингье чи райондани са шумуд кас, и са вишералди гьана иштиракзава. Иштирак тавунани жезвай туш, жуван кӀвал, жуван хуьр, жуван район, жуван ватан чна хуьна хьайитӀа, масадани ни хуьда. ГьакӀ хьайила заз чидай гьалди, гила ихьтин хьана кӀандачир, вот, и пашманвилер, ма, вот, ма, тахьана чавай ам жезвач, вучиз лагьайтӀа заз мад сефер лугьуз кӀанзава, квез рикӀера сабурар ягъа, абуру чпи чан ганвайди чи халкь паталди, чи чил паталди, гьабурун мукьва-кьилийриз, гьабурун халкь, чи халкьдиз, гьабуруз тагай уьмуьрар, гьабурун мукьва-кьилийриз гахкун хъурай. Сагъвал хьуй. Заз чидай гьалда инал Саид Мусиновича лагьайвал, гила гьабур и дуьньяда амач лугьуз, гьабурун хизанар, гьабурун мукьва-кьилияр, гьабур яшамишай хуьрер, чна са вядедини гьабуруз герек тир куьмекар таган тадач. Гьабур гьамиша жеда, вот, дамах яз, ва къе чаз къалурзава, ингье инал хтанвазва зурба наградаярни, абур гьикӀ викӀегьвилелди гьана къуллугънатӀа, гьикӀ хвенатӀа, гьикӀ кӀвалах чпи служитнатӀа, гьакӀ заз мад сефер лугьуз кӀанзава, вот, квез рикӀе сабурар ягъа, куь чан сагъвал хьуй, чпиз регьмет хьуй. Носибек Жемечи лагьайвал, за виликни лагьайвал, са къе гила чна эвернал туш, квез гьамиша ихтияр авайди я. Зи патавни атана, чи амай структурайризни атана, вири куьмекар чна мадни гуни хъийида, гьавиляй исятда лугьудай квез гаф аваз хьайитӀа, исятдани квевай лагьайтӀа жеда, тахьайтӀа любой ихьтин вахтунда атана, квез ихьтин дерди-бала вуч аваз хьайитӀа, чал агакьара. Главайрини физ хабарарни кьазвайди я, и Надир Низамиевични, Давлат Султановични чкадал алайбур я. Гьабуру чал агакьарайтӀани жеда, квевай агакьарайтӀани жеда. Вири чна вуч куьмекар гана кӀанзаватӀа, мад за инал лагьайвал, абур гила чавай жегьилар хкиз жедач, гила хизанриз вуч куьмекар гуз жедатӀа, гьабур чна гуда. Чухсагъул квез атайдаз, сагърай.